In moustik la rant dan la kaz. In zistoir Stéphanie Guérino, lilistratèr Marjorie Béal, koudmin an kréol rényoné Laurence Dallot èk Axel Gauvin, aux éditions Epsilon Jeunesse. Port atansion ! Zipo lo moustik la rant dan la kaz. Ala li la, agard ali ! Li lé dési lo mir. Vré pou vréman, li agèt bien tout lo bann landroi. Dépèsh vitman, kraz ali, avan li dékol. Bèk ali ! Li avol ankor la. Tamouré ! Ousa li la parti pozé ? A ou mèm i doi artrouv ali. I doi kraz ali. Domaz, la pas pré. Otour out ti tèt fol, Zipo la pou vol vol. Pran in tapèt an tol, kraz ali a la vol. Pa gingné, la flouté, pas akoté. Zipo la pa in valé. Yay, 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 yay. Ala pa k papa i kri, mé solman Zipo, li, li lé ankor an vi. Agard ! Ala li la poz dan liv. Dégaz aou vitman, fèrm liv la in kou sèk. Oté, mouvman lé bon. Bravo, ou la moung ali.